Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika (BMKG) memprediksi hujan lebat disertai petir dan angin kencang akan mewarnai cuaca hari ini Kamis tanggal 12 Januari tahun 2023 di sejumlah wilayah di Indonesia. Karena itu, BMKG mengimbau sejumlah wilayah di Indonesia yang berpotensi hujan lebat dan angin kencang untuk waspada. Dikutip dari laman resmi BMKG hari ini Kamis tanggal 12 Januari tahun 2023, hujan lebat dengan ketinggian lebih dari 50 mm berpotensi terjadi di Provinsi Aceh, Riau, Kepulauan Riau, Bengkulu, Sumatera Selatan, Lampung, Jawa Barat, Jawa Timur, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, dan Papua. Sementara wilayah yang berpotensi hujan disertai kilat atau petir, yakni di Provinsi Aceh, Sumatera Utara, Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Jawa Barat, DKI Jakarta, Jawa Timur, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Selatan, Maluku Utara, Maluku, dan Papua Barat. Sedangkan wilayah yang berpotensi mengalami angin kencang dengan kecepatan lebih dari 45 km per jam yakni Sumatera Selatan, Lampung, Jawa Barat, Jawa Timur, Nusa Tenggara Barat, Kalimantan Utara, dan Sulawesi Utara. BMKG mengemukakan, sirkulasi siklonik terpantau di perairan barat Sumatera Barat yang membentuk daerah konvergensi memanjang dari Sumatera Utara hingga Aceh dan di Sumatera Barat. Daerah konvergensi juga terpantau memanjang dari barat Lampung hingga Jambi, di Selat Karimata, di Jawa Barat bagian timur, di Jawa Timur, di perairan selatan NTB, di NTT, di Kalimantan Barat bagian utara, di Kalimantan Selatan, di Kalimantan Timur, di Sulawesi bagian tengah, di Maluku bagian utara, di Papua Barat, di perairan utara Papua Barat, dan di Papua. Menurut BMKG, kondisi tersebut mampu meningkatkan potensi pertumbuhan awan hujan di sekitar wilayah sirkulasi siklonik dan di sepanjang daerah konvergensi tersebut. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.